Campo e controcampo. Oristano? Cosa sono? Come lo sai? Sì, faccio Vero? Orgosu. Come?